¿Cuánto tiempo puedes estar sin hablar con nadie? Día 1. El silencio se siente raro. Tu cuerpo está normal. Tu mente sigue activa. Como cuando apagas la tele de golpe. Notas el vacío, pero sigues. Día 3. Empiezas a hablar menos incluso contigo mismo. Tus pensamientos se vuelven más lentos. Como una habitación donde el sonido se apaga poco a poco. Intentas recordar una conversación y se siente lejana. Semana 2. Pierdes la noción del tiempo. Los días se mezclan, como estar medio dormido todo el tiempo. Recuerdas algo y se te escapa al instante. Mes 1. Tu cuerpo sigue ahí, pero tu mente no responde igual, como un sistema en reposo constante. Miras algo y no reaccionas. Meses después, el silencio ya no es raro, es todo lo que hay. Tu mente se apaga poco a poco, como una luz que se queda sin energía. Intentas pensar, pero no pasa nada. Y un día intentas hablar, pero no sale nada. Solo abres la boca y no recuerdas cómo hacerlo.